Umene ulipo pakati pa dziko lino ndi bungwe la mgwirizano wa mayiko amuno mu Africa, AU, kudzera ku nthambi yake yapadera ya AU SARO yomwe ikuona za ubale wa bungweli ndi mayiko akumwera kuno kwa Africa. Ndipo apa anayamikira kubwera kwa kazembe wa bungwe la AU SARO kuno ku Malawi, komwe akhale akugwira ntchito kuti kuthandiza kulimbikitsa komanso kumanga ubalewu. Mtsogoleri wa dziko linoyo anayamikiranso masomphenya a bungwe la AU a 2063, omwe cholinga chake ndi kukhazikitsa Africa amene anthu akufuna, kuti athandiza kuti anthu mu Africa azindikire kufunikira kodzidalira komanso kugwirana manja. Profesa Mutharika anati ichi ndi chifukwa chakenso dziko la Malawi lili ndi masomphenya a 2063, omwe cholinga chake nkuthandiza kukweza dziko lino m'magawo osiyanasiyana. Profesa Arthur Peter Mutharika watsimikizira kazembeyu kuti boma lake limuthangatira m'magawo osiyanasiyana pamene akugwira ntchito ndi kutumikira anthu a mdziko muno. Profesa Mutharika anatinso ali mchiyembekezo kuti kubwera kwa kazembeyu mdziko muno kulimbikitsa dziko lino pa ntchito zake ndi bungwe la AU m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo ntchito za maphunziro, ntchito za malonda komanso kulimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi komanso kusintha kwa nyengo. Poyankhula ndi MBC, kazembe wa AU SARO a Hilda Suka Mafudze ayamikira mtsogoleri wa dziko lino, ati kamba ka masomphenya ake komanso chidwi m'magawo osiyanasiyana, omwe cholinga chake ndikufuna kutukula anthu a mdziko muno monga mmene masomphenya a bungwe la AU amafotokozera. AU SARO ndi nthambi yapadera ya bungwe la African Union yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2001 ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito za bungwe la AU m'mayiko akumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Bungwe loyang'anira nkhokwe za mdziko muno la National Food Reserve Agency, NFRA, lati lionetsetsa kuti ligula zokolola zomwe ndi zosawonongeka kuchokera kwa alimi mdziko muno. Mkulu wa bungwe la NFRA a Bruce Munthali amayankhula izi ndi MBC pomwe alimi ayamba kukolola. Charles Wahara ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa bungwe lomwe limayang'anira nkhokwe za dziko lino, National Food Reserve Agency, NFRA, a Bruce Munthali, bungwe posachedwapa likhala likupita pa msika kukagula mbewu zosiyanasiyana kuchokera kwa alimi, ati kamba koti izi zimathandiza kuti boma lidzifikira anthu mwachangu ndi chakudya komanso thandizo pomwe akumana ndi mavuto adzidzidzi. A Munthali anati bungweli likukhazikitsanso ndondomeko zomwe cholinga chake nkuti adzigula mbewu kudzera pa makina a kompyuta kuti adziona mmene zinthu pa msika zilili komanso masungidwe achakudya. Choyamba, ndi pempho kwa alimi amene tigwire nawo ntchito posachedwa pa kuti pakufunika kuti kasamalidwe ka mbewu kazikhala koyenera madera onse a dziko lathu lino, chifukwa kugula kwathu, kugula mbewu, zigula madera osiyanasiyana. Tikapasidwa ndithu ndalama izo, tiyesesa kuti tigule kulikonse. Komanso chofunika kwambiri ndiyoti mbewu zimene zikubwera izo zisakhale zonyowa, zisakhale ndi madzi ochuluka, zikhale ndi moisture content yabwino, komanso zisakhale zofumbwa, zisakhale zosweka. Tikufuna kuti zikhale mbewu zabwino zoyenera kuti tigule zimenezo, kuti tikamasunga kunkhokweko kukhale kuti ngo mbewu zovomerezeka. Nkhokwe za dziko lino zimasunga chakudya chokwana 340,000 metric tons, koma pakatali pano zikusunga chakudya chokwana 260,000 metric tons, ati kamba koti nkhokwe 8 mwa nkhokwe 48 zomwe zili ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe zapendekeka, komanso zina mboma la Mangochi, Mzuzu, Luchenza, Blantyre, Bangula komanso Mzimba. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilungamo ndi malamulo a Charles Mhango adandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa, ndipo apempha nthambi yoweruza milandu kuti iyike patsogolo zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yothana ndi vutoli. A Mhango ayankhula izi atayendera bwalo loweruza milandu komanso ndende ya Chitipa. Joseph Mbuyi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Chilungamo a Charles Mhango boma la Chitipa wapeza kuti ndende ya bomalo ikusunga akaidi 244, pomwe mulingo wake woyenera ndi wosunga akaidi 105. Poyankhula atayendera malowa komanso bwalo la milandu, a Mhango ati pomwe boma likukonza zomanganso ndende za mdziko muno, pakufunika kuti oweruza milandu aganizire kupereka zilango zakunja kwa ndende pa milandu ing'onoing'ono ngati njira imodzi yochepetsa vutoli. Iwo atinso boma lionetsetsa kuti likonze mavuto omwe ali m'mabwalo a milandu mdziko muno kuti anthu azilandira chilungamo pa nthawi yake. Ma magistrate akamagamula aziganizirako ndondomeko zina zopereka chilango. Timati suspended sentence, ndiye kuti munthu uja wamugamula kuti upite ku prison, ukanapita ku prison zaka 2, zaka 2, koma siupita, ukhala ku nyumba zaka 2zo, koma usazapalamulenso mulandu kuti ngati omwewo. Chinanso chimene tingapange ngati ziko ndichoti tiyambise community service, woti anthu mmalo moti akhale mkati mndende, azigwira ntchito yawo kaidi yomweyo, koma kuchokera kunyumba kwawo, akusesa msewu, akuchecha misewu yathu, akukasesa kwa district commissioner, akusesa, akuchecha pa magistrate court pompano. Community service nayonso tiyipangenso, tiyiganizire kwambiri. Mawu ake, First Grade Magistrate Billy Ngosi wa boma la Chitipa wati ulendowu wathandiza kuti boma lione mavuto omwe ali m'makhoti, monga kuchepa ndi kuchedwa kwa ndalama zomwe zimakhudza ntchito za m'makhoti. Monga amene khoti la Wenya silikugwirira ntchito, ndekuti ku Nthalire kuzafika ku Chitipa, which is about ndi mtunda wa 20 127 kilometers, pamene pamayenekera kuti pakhale khoti pa Wenya, mwinanso pakhale khoti pa Chisenga, ndiye pakhale ndi khoti limene lili pa Chitipa, koma pakati ponsepa palibe khoti lina lililonse. Chimenecho ndi chipsinjo kwa anthu amdera limene lolo kuti apeze chilungamo ku judiciary kwathu. Nduna yoona za chilungamo ikuyendera nthambi zosiyanasiyana mchigawo chakumpoto pofuna kuona ndi kukonzanso kagwiridwe kawo ka ntchito. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 yayamba ntchito zake kuyambira lero Lolemba. Wapampando wa komitiyi, yemwenso ndi phungu wa dera la kumwera chakuzambwe kwa boma la Nsanje, a Walter Nyamilandu, ati komitiyi igwira ntchito yake mwaukadaulo ndi mokomera anthu mdziko muno kuti zonse ziyende bwino. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Yayamba ntchito zake ndipo inayamba ndi kuyendera bwalo la ndege la Kamuzu, ndipo Lachiwiri komitiyi ikuyembekezeka kupita ku Thungwa ku Mzimba komwe ndege inagwera, bwalo la ndege la Mzuzu, mwa malo ena omwe ayendere kuti akaone mmene zinthu zinakhalira. Mwazina, Anyamilandu ati ayezanso matupi awo omwe anafawo ngati kukhale pofunikira kutero, malinga ndi madotolo omwe agwire nawo ntchito. Iwo akukhulupirira kuti zonse zikatha, mafunso onse omwe anthu adakali nawo pa ngozi ya ndege adzatha. Cholinga chathu nchakuti tiyankhe mafunso amene anthu ali nawo. Kunali ma gaps ena ndi ena amene sanayankhidwe, kunali zinthu zina zimene sizimamveseseka bwinobwino, ndi potenga different approach nchakuti mwina titha kuyankha mafunso onsewa kuti chilungamo chichitike. Not straightforward kuti matupiwo azafukulidwa, zitengera auditor akuti chani, komanso zitengera malamulo akuti chani, and abanja awo akuti chani. Ife tikufuna kuti pasakhale ma shortcut, tisaiwale china chache, anthu kunena kuti bwanji chakuti simunachite, pasakhale choletsa. Tikufuna china chilichonse chiyende madongosolo kuti mafunso onse ayankhidwe. Mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Peter Mutharika, analamula kuti pakhalenso kafukufuku wina kamba kuti unduna woona za malamulo ndi chilungamo unapeza kuti akafukufuku ena omwe anachitika munali zinthu zina zoperewera. Malinga ndi Anyamilandu, komiti yomwe muli aphungu a zipani zosiyanasiyana ikuyembekezeka kumaliza ntchito yofufuzayo pofika kumapeto a mwezi wa Ogasiti chaka chino. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mafumu m'boma la Blantyre ati kubwera kwa mabwalo ozenga milandu ya malo amakolo kukulimbikitsa chilungamo komanso chikhalidwe m'madera awo. Wapampando wa komiti ya mafumu ozenga milanduyi, Senior Chief Kapeni, ayankhula izi ku ofesi yoona za malamulo mu ofesi ya bwanamkubwa wa mbomali pomwe amamva milandu ya malo mogwirizana ndi nthambi ya mabwalo a milandu. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri nkhani yonse. Boma linakhazikitsa mabwalowa ngati mbali imodzi yolimbikitsa chilungamo pa nkhani ya malo amakolo, maka madera akumidzi. Mboma la Blantyre, ntchitoyi ikugwiridwa ndi bungwe la Our Bodies Our Lives pansi pa pulojekiti ya Safeguarding Women, Vulnerable Populations and Girls' Rights to Land Ownership and Access to Justice from the Grassroots pa Chingerezi, yomwe ikupereka mwayi kwa onse kupeza chilungamo pa nkhani za malo. Polankhula ndi olemba nkhani, mfumu yayikulu Kapeni ati ndondomekoyi ikupereka mwayi wopeza chilungamo mosavuta, kuchepetsa mikangano komanso kupeza mwayi wofanana pa nkhanizi. District Land Tribunal ikufunikira chifukwa choti zisanafike za ku High Court izo, tidziona, tidzionetsetsa kuti ife eni ake amene tikusunga chikhalidwe ndi miyambo ya makolo tiyeseyese pogwiritsa ntchito njira zakumudziso, njira zakumudzi, kuti tiyese kukhazikitsa bata, tiyese kuwayanjanitsa kuope apezeke amene walakwitsa kapena kulakwira anzake mwakumudzi momwemo, chifukwa timakondwera mulandu otero ukatha, anthu nkugwirana manja, timaona ngati tapambana. Bungwe la Our Bodies Our Lives ndi lomwe likuthandiza boma kulimbikitsa anthu kulembetsa malo, kukhala ndi umwini wa malo komanso kuchepetsa mikangano ya malo amakolo. Mkulu wa bungweli, a Dorothy Mtwana, ati ndi okhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Nkhani yayikulu, kutengera ndi project imene tili nayo, imene tikuona kuti amayi akapeze chilungamo, anthu ovutika, atsikana, kutengera ndi ufulu wawo, lero khoti lino likufuna lipezeko anthu akufuna apezeko chilungamo kudzerera ku bwalo limene lili, kusonyeza kuti pomwe takhala tikumemeza anthu zokhuzana ndi umwini wa malo, kuti anthu azipeza chilungamo kudzera mu process imeneyi, lero tili kuno, anthu ndithu kuti amve zigamulo kuti zikuyenda bwanji zokhuzana ndi nkhani ya Ndipo mlembi pa nkhani za malo mbomali, Isaac Biswasi, wati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo ikuthandiza kuthetsa milandu yogonera. Milandu ya malo ikuchokera malamulo amene anakhazikitsidwa 2016, amene tikuti Customary Land Act, amene anafotokoza kuti milandu ya malo iyenera iziyambira kwa nyakwawa, ikachoka kwa nyakwawa izipita kwa gulupu, ikachoka kwa gulupuko izipita kwa gogochalo. Milandu ndiye yabwera yambiri pansi pa project imene, moti kuyambira lerolo kufika na mpaka Lachitatu tikhala tikumva milandu imeneyi. Mwachidule, ndikhoza zoti imene tayiyelekeza kuti tikhoza kukambirana nawo ilipo 18. Ntchitoyi ikulandira thandizo la ndalama zochokera ku boma la Scotland kupyolera ku mabungwe a Ecolis komanso Fawema. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika wati dziko la Malawi ndilodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana, kuphatikizapo oyandikana nawo, pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona za chilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasaina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Takulandiraninso, ndipo popitirira nkhani zathu, wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation, MBC, yasaina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. M'mawu ake posayinirana mgwirizanowu, kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Lu Mju, wati nkofunika kuti anthu mdziko muno azindikire ubwino wa ubale wa pakati pa maiko awiriwa kuti ubalewu upitirire kukhala wamphamvu. Mwayi Mtumodzi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, a Lu Xu, ati kudzera mu mgwirizanowu ubale wa maiko awiri upita patsogolo kamba kuti wailesi ya MBC idziulutsa mapulogalamu ochokera mdziko la China. Iwo ati zithandizira anthu a maiko awiriwa kudziwa za ubalewu. Kazembeyu ati mwa zina anthu adziwa zinthu zina monga ndondomeko yomwe dziko la China lakhazikitsa kuti anthu adzitha kugulitsa zinthu zopangidwa mdziko muno ku dziko la China mopanda mavuto. M'mawu ake, mkulu wa MBC a Brian Banda anati mapulogalamu adzionetsedwa athandizira Amalawi kudziwa zambiri za dziko la China. Chimene chichitike nchonena kuti tikhala ndi mwayi wowulutsa zochitika zawo zimene ziyambe mu August, pakubwera gulu la anthu aku China amene akudzaonetsa maluso osiyanasiyana. So kufunika kwake nkuti ife a MBC tidziwulutsa zochitika zimenezi malo moti anthu akakhale malo amodzi, mwina ena sangakwanitse kukakhala kuzochitika zimenezi. So zimenezi zikhala chilimbikitso komanso kuphunzira ngati dziko kuti kodi anzathu ku China amapanga zotani, ali ndi maluso otani. Ndiye tikuwathokoza a dziko la China kudzera ku embassy yawo ya kuno ku Malawi poitenga MBC kukhala exclusive partner pa zochitika zimenezi. So ife ngati dziko tiphunzira. kuti kodi anzathu ali ndi maluso a mtundu wanji ndipo akuchita motani. Kudzera mu mgwirizanowu, wailesi ya MBC idziulutsa mapulogalamu monga masewero azitsudzo opangidwa mdziko la China. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Mkulu wa mpingo wa Katolika, Pope Leo wachinambala 16, walangiza Akhristu pa dziko lonse kuti agwiritse ntchito luso lamakono, artificial intelligence, AI, polimbikitsa chilungamo, mgwirizano komanso umunthu. Uthengawu awupereka pamwambo wa misa omwe mpingo wa Chikatolika mu Diocese ya Blantyre unachititsa ku mpingo wa Chikapa Mary Queen of Peace mu mzinda wa Blantyre. Arthur Chokoto walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Simeon Boyce. Uthengawu waperekedwa ndi Bishop opuma wa Diocese ya Mangochi, Bishop Alessandro Pagan, pa misa yapadera yokumbukiranso kukwera kwa Ambuye Yesu kumwamba ku Mary Queen of Peace Parish kwa Chikapa mu mzinda wa Blantyre. Mwazina, kudzera mu uthengawu, Papa wachenjeza Akhristu zakuyipa koyika chikhulupiriro chawo chonse mu nzeru za AI, ponena kuti izi zitha kupangitsa kuti anthu asamaganize mwakuya. Papa Leo wawuzanso Akhristu kuti azigwiritsa ntchito luso la AI mu zinthu zokhazo zomwe zingathe kulimbikitsa umunthu. Masiku ano tinganene kuti dziko lonse ndi mudzi mmodzi, titakumvana dziko lonse lapansi pano, kotero kuti amene afalitsa mautenga akhale mautenga enieni, osati amabodza. Yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu, mkulu wa bungwe lotolera misonkho mdziko muno la Malawi Revenue Authority, MRA, a Felix Tambulasi, agwirizana kwathunthu ndi Pope Leo pochenjeza anthu kuti apewe kufalitsa mauthenga abodza pogwiritsa ntchito lamya pa masamba a mchezo. Anthu tonse, Akhristu tonse, tili ndi udindo okuti zimene tikulengeza zikhala zoona. Tiziyamba kaye tasimikiza kuti zinthuzo ndi zoona. Komanso tili ndi udindo okuti no, tikamalengeza zosiyanasiyana tisaphwanyire anthu ena ufulu wawo. Chikumbutsochi chagwirizananso ndi chikondwerero choti patha zaka 5 kuchokera pamene wailesi ya Kuwala FM ya Archdiocese ya Blantyre anayikhazikitsa. Kuwala FM imafalitsa uthenga wa Chikhristu limodzi ndi nkhani zina zofunika mdziko. Polankhula pamwambowu, mkulu wa wailesi, Bambo Frank Mwinganyama, amema Akhristu kuti athandize wailesi kuti ipitirize kufalitsa uthenga wolondola. Ngati Kuwala FM tingakonde kwambiri program sponsorship or partnerships. Zimenezo ndi njira zimene tingaona kuti zitha kukhala zolimba kuti wireless izipita patsogolo, chifukwa chokuti sitingamabwere mwezi ndi mwezi kuzanena kuti tifuna airtime, tifuna internet, koma atakhala kuti anthu apanga nafe partner kuzera mu partnership imene ijayo, ubale umene umakhalapo pakati pa anthu amene akupanga business, makampani, titapanga nawo partner, ife tili ndi madera onse, magawo onse, ku education, ku health tiliko, za mpingozi tiliko, abwere tithandizane kupitisa patsogolo uthenga umene ali nawo. Komanso ife tikatero timakhala kuti tikupitiriza kuyendesa wireless. Pamwambowu anthu apereka thandizo losiyanasiyana lothandizira wailesi, kuphatikizirapo ndalama. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Naito Yasushi, wati boma lake likupereka thandizo la ndalama zomangira makichini ophikira phala msukulu zosiyanasiyana mdziko muno, pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yophika phala lodya ophunzira ikuchitika m'malo abwino komanso kuti ophunzira akulandira phala tsiku ndi tsiku. Kazembeyu amayankhula izi pa sukulu ya primary ya Macherecheta m'boma la Mzimba, pomwe amakhazikitsa ntchito yomanga makichini atatu m'bomali. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Makichini atatuwa akumangidwa pa sukulu za primary za Macherecheta, Chabere ndi Kanyerere ndi thandizo la zachuma lochoka ku thumba la ndalama lotchedwa Japan's Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects, GGP mchingerezi, ndipo bungwe la Sebo Maria ndi lomwe likugwira ntchitoyi. M'mawu ake pokhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya primary ya Macherecheta, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Naito Yasushi, anati boma lawo limakhulupirira kuti maphunziro ndi gwero la chitukuko ndipo chakudya chabwino nchofunika pa umoyo wa ophunzira. Mkulu woona za maphunziro ku khonsolo ya M'mbelwa, a Bridget Nungu, anati ndondomeko yopereka phala msukulu ikuthandiza kuti ana ambiri asamajombe ku sukulu, popeza m'bomali makolo ambiri amapita ku South Africa kukagwira ntchito, kusiya ana awo m'manja mwa agogo. Mzimba South maphunziro Akhala akusintha, meaning improvement, kusintha chifukwa choti kuli ma feeding programs. Boma limatipanga support through WFP komanso through ORT, timati homegrown feeding programs, kome makolo amaloledwa ku amapatsidwa mwayi wodzala mbewu zosiyanasiyana kuti adzadyese ana awo phala. Zathandizira kwambiri kuti ana athu akhale pa sukulu komanso amalizitse sukulu kuyambira standard 1 kulekezera standard 8. Mkulu wa bungwe la Sebo Maria, a Victor Mtulo, anati cholinga cha ndondomeko yopereka phala msukulu ndikuonetsetsa kuti ana sakulephera sukulu chifukwa cha njala. Masomphenya athu ndofuna kuonetsetsa ndithu kuti ana akhale ndi tsogolo labwino, chifukwa timanena kuti ngati Sebo timakhulupirira kuti tikamadyetsa ana aja ndiye kuti tikudyetsera tsogolo lawo labwino. Ya, ndiye mwa ichi timafuna ndithu kuonetsetsa kuti mwana wina aliyense akabwera pa sukulu adye phala ndipo alandire ndithu kapu yodzadza bwino ya phala, ndipo adye akhute, akalowe mkalasi m'mimba muli kenakake, chifukwa timakhulupiriranso kuti akatero mwana uja ndiye kuti mkalasi amakhala wachidwi, amatenga nawo mbali, amayankha mafunso ndipo amaphunzira ndithu motakasuka nkumakhonzanso bwino kwambiri. Bungwe la Sebo Maria lakhala likugwira ntchito yopereka phala msukulu mdziko muno kwa zaka 10 tsopano. Ntchito yomanga makhichiniyi ikuyembekezeka kukhala itatha pakutha miyezi 4. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzimba. Mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera mogwirizana ndi kampani ya Finca apereka mayunifomu ndi mipira kwa matimu onse 16. Matimuwa ndi omwe apikisane mu ligi yomwe Finca ikuthandiza ndi ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha. Norbert Jameson wadza ndi zambiri mu lipoti ili. Poyankhula pamwambo opereka katunduyi mu mzinda wa Blantyre, mkulu oona za malonda ku kampani ya Finca, a Madalitso Jonas, anati achita izi pofuna kuonetsetsa kuti matimu onse akhale ndi yunifolomu komanso mipira ligi isanayambe. Ndikhulupirira kuti matimu athu onse amene alandira ma jerseys, pamene akubwerera kukayamba masewero awo, akhala osangalala kwambiri ndipo they will wear their jerseys with pride and dignity, osati kuti matimunso kupezeka kuti akusewera mu Finca koma sanavale bwinobwino. Ndiye kwa ifeyo ndife osangalala kwambiri ndipo tikungothokoza matimu onse amene atapange compete season imeneyi kuti akasewere mpira wapamwamba kuti tikathe kusangalasa ma supporters awo komanso kuthandizira pamene tikusula achinyamata achisozera amene amasewera mu competition imeneyi ya Finca Southern Region Football League. Wapampando wa komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo chigawo chakumwera, a Dailes Kachala, anayamikira kampani ya Finca ponena kuti yachita zomwe sizinachitikepo nkale lonse. Being the first time kuti sponsor kubwera kuveka matimu onse, chimwemwe changa ndi chachikulu kwambiri, moti ndipemphe the corporate world kuti atengerepo mwina chitsanzo cha Finca kuthandiza masewero a mpira ku Malawi. Kampani ya Finca Malawi yayika ndalama zokwana 100 million kwacha mu ligiyi. Mwambo okhazikitsa ligiyi uchitika la Mulungu likudzali pa bwalo la Joyce Chitsulo m'boma la Mwanza. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo ya zamasewero tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika wati dziko la Malawi ndilodzipereka kugwira ntchito ndi mayiko osiyanasiyana, kuphatikizapo oyandikana nawo, pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu. Nduna yoona za chilungamo ndi malamulo yadandaula ndi kuchuluka kwa akaidi mndende ya Chitipa. Ndipo wailesi ya MBC yasaina mgwirizano ndi wailesi ya boma ya dziko la China omwe upititse patsogolo ntchito za wailesi ziwirizi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la intaneti la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Amin Musa ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tikufunirani usiku wopambana.